Hello guys, ancho dalo ma nanglitum ke. Neli ke non se han chotun lok lang jo. Uti anja bonaiji pu jo, fry dalo uti abang ke. Pare han abang ke partok lok lang jo. Jo, alang do phra de. La alang pa thep krak metik lo, bokbok men me lang, bokbok pen pen hedi. A bokbok men lo pen pare la uti jokpo. Non lo mene lok jo ran hedi. Ne hem asor abang ke ok reng no ma hedi. Ason aven kong punai aphang kor lason ne hedi. Sorep rup, ga vam sorep. Amatsi non lo abang ran hedi abang neli si chotun nang ra lo. Neli si chotun lo, chodang lo non lo me. Lang duty dam nangdun ne dalo non lo ke ok reng no si mane lason arep moi sui ason dokok do. Amatsi duty nangdun lo dalo. Patumi hospital damlo, biji hong pidamlo. Pare dawai hui nanglutdunlo, dawai hui pachobomlo non. Baji 10 kepleng thupo jo. Baji 9 ra minute 43 an nanglo. Minute 43 an nanglo. Baji 9 ra minute 43. Baji 10 kepleng thupo, neli ke non se han chotun lok lang. Aphrang uti chu-up lo, uti mian u-ek kurung kok ma hek lo, hek no da. Ma neli mian u-ek lang ma chudetlo lapu amatsi. Ko aphi ke-up thu uti lo labang ke. Labang pamen peme si, pamen elo fry peme lo lake ya. Bang hini na mati di, pum phli lo lasi bang pum ni ni chupo. Han tun lang de don tum ho. Han men jader le jo. Kichuan cholo don tum alu. Anja han jo. Uti la lo. Abang ke kechu extra jo. Trem. Jo, thap to pini ne klo. Tapi kamu nang hanang di pipe dede. Nang mechar meri yusu. Bemari hi ma. Thank you. Bemari hi jetot na chia na. An chum tik lo ho, hanan men et lo. Phane chonghong cholo jo. Ra chotun han men te chupo. An chupo ni ken pare han an chumen et lo. Kechupo, oh, arum tot bor dik lo. An cholang don tum dei. Uti anja si chotun lo jo, uti lana. Chome ri lo. Baji 10 lo jo an cho ke. Baji 10 ra minute 30 an nanglo. 10:30 nanglo jo an cho ke. Nong ve ason son an cho ke der ke. Kasu harlung phole phukok chingthi nangkok lo jo. Lang chinglu aperi chechok lap la. Jo. Aperi chok lap la. Tan ke. Alang sose hu ke ni pini ri nangchok pi pen ta. Selet pi lake. Pi ha. Okreng mesen ta ni pini ri nangchok pi lake. Kaselet ison ne. Kom ke. Ke piri chok si selet le thang piri ter bai de selet upa. Non ik dun, non ik dun along mama wrong number ang chiki thate pe chok selet le lake. Hala non, non an kaprek pinso han nang do sante. La na kaselet ke bang na pati kung ne yang pong. Non na la news long iklang ya, sarpimar aphan lun lun det ke. Kachukap dun por he. Non dun ta nang dun tha la han ni dei. Neli si long le ma. Mane mana sante la-an kaselet le nang hape pu hem chethon nam koi. La-an kaselet le. Piri han lo chechok chelo. An kasu arlung ta chibong he, chibong chet, chingchek chet, nti ke chamche le, lo ne toi selet lo ne, methang humlok. Methang choklem rorok titi lo. Inghon ong te lapu ho, kevan icheng inghon ong polu abi dokok lo. Langkha, dantu. Inghon are ri le han lo dei. Nanglitum ta. Ne piso kimi la ho. Non si nangdun lang le. Kam toi re kene oi la i pura. Chotoi te dada na abi kachonghoi lo lake. Non ne le phoser lo ke jo. Hakevan cheng hu kanghon, kanghon ape ri chokpi. Pini ri keter henlo pachok hai he kangho. Non ke pho lo ke jo Rongpi sangho ta. Ape ri kechokpi na. Thang ape ri kechok na. Je sonja ne keter bisu koi su koi lai lang selet do bo. Arni bok po irui babi kok tahai. Ne lason selet do bom ni si. Lang thayo. Patherak tha don marli tu. Rak tha. Tei. Tipi selet eh. Rak tha. An cholang don marli tum de. Okra nyu lo, ke non lo ne. Pulang si nangnek dun er tak tik jong. Asapso, aning parong chet, aning pathi chet nang pulo lake so bemar kat ji mini. Thang chutun pachume vil lo hane. An cholang dei. Bye.